ni Idol Joan Agustin kadigitoy nga Gundaway. Ti report ni Idol Joan iti daytoy nga agsapa mga idol. Alright. Okay. Kada ito yung Gundaway, amen teman apo ti Pangasinan Police Provincial nang ipatulod kada giti personnel damet apo iti nagyudumang lugar ti Region 1 office. Detali kada ito itinutukan ni Idol Joan Agustin. IFM News Regional. Idol Joan, go ahead. Patulo din na tiya Pangasinan Police Provincial Office sa tarigiti personnel da ana designaran nga agbantay kada ito 2025 national and local election. Umabot si 2,000 kano patapulog at 8 bilang dagiti na i-deploy kadagiti nagduduma lugar iti probinsya tapos maipasigurado si Lina Kental na buyogan na di disiplina, integridad and professionalism kabayatan na di election period. Agbalin at 2/1 na di ratio and proportion nagiti na ipatulod sa dino kada polling precinct ket ada iti 2 police officer nga agbantay sa dagiti pakay designaran da lugar na iya pasigurado nga amin nga dagiti police ket naikana ti election related briefing tapno na mamentenar iti integridad ken electoral process na iya deploy da dagitoy ket dagiti nagduduma pagadalan nga nakabantay dan ket dagiti Gundaway agpatinggana into the election na period. Sa 99.5 Basin Lawag, Adrian Joan Agustin, Tatakor.